Establesimentunan nos ta bezig akseleradamente ta upgrade nan, dus renobando nan i ampliando nan, e fasilidatnan di detenshon. Tambe di dos nos a e siman pasá, pero vários siman kaba, pero siman pasá den kuadro di e JVO, dus e Kumbre di Hustisia, mi a bolbe trese dilanti hasi un apelashon na kolega di hustisia di Hulanda pa den seno di su gobièrnu nan hasi un apelashon na Minister Stef Blok pa intermediá pa ku Venezuela pa nos por haya apertura pa repatriá e personanan aki. Ademas, pa medio di Minister President tambe nos a hasi un apelashon pa trese esaki na atenshon di señor Blok, Minister Blok, pa nos por yega na un apertura pa e persona aki por wòrdu repatriá. Lòs esei tambe nos ta ampliando e personal na Guarnos Costa, no opstante ku nos tin retonan presupuestario i kaminda ku tin hopi dienstennan ku ta awor aki nan onderbezet. Guarnos Costa un di nan, pero e ya e situacion sin precedente kinanan cu nos tin, cu nos experienciando, cu nos tin varios personanan cu no ta documenta y cada bes ta bin mas erbij durante controlnan etc. Y nan ta acumula, enton e ora nos ta bay dedica awor kinan un atencion special door di haci overplaatsingen urgente na Guarnos Costa pa nos renforsa e ora pa e proximo dia, nos ta spera cu ta dianan y no simannan, cu ta spera nos pa nos por contene e situacion te ora cu bin un apertura riba nivel diplomatico y di Reino entre dus Reino Hulandes y Venezuela pa nos por haya buelonan di pa por deporta e personanan aki y asina nan agilisa e presion cu tin na Guarnos Costa actualmente. Dus ta situacionnan sin precedente. Normalmente lo bo no experiencia esaki pasobra normalmente mi a bisa regularmente ta tin buelonan hasta ora cu nos a cera di nos banda e frontera cu Venezuela, ta tin excepcionnan den e decretonan cu ora ta trata di ciudadanonan cu mester bay bek ora repatria, cu tin excepcion y ta tin buelonan semanal cu ta tuma lugar y asina nan cada pasa un par di dia, cada pasa un par di siman, ta tin buelonan, tin biahe di 40 persona ta bay, si no ta mas, cu nos por a repatria y deporta personanan y asina keda mantene e fluho di personanan cu tin na Guarnos Costa na un dado momento na un nivel controlabel. Dus nos ta spera cu pa mediacion ora cu nan di Reino, cu nan sigui haci nan intentonan aceleradamente, duna atencion, sigui duna atencion na esaki pa nos por yega na buelonan pronto di repatriacion.